Peb ua neej nyob, tsis hais koj tsis hais kuv, peb txhua leej txhua tus yeej muaj phooj ywg coob coob, tab sis phooj ywg mas nws muaj ob yam. Yam thib ib yog cov phooj ywg uas zoo, hlub koj, txhawb koj. Yam thib ob yog cov phooj ywg uas phem, nws tsis hlub tsis txhawb nqa koj. Yog li ntawd, ob yam phooj ywg no, kev coj sib txawv thiab tus cwj pwm coj nws sib txawv zoo li cas? Caw ib tsoom me phooj ywg sawv daws nrog kuv mus mloog seb ob yam phooj ywg no nws ho coj sib txawv zoo li cas. Tus phooj ywg zoo mas thaum koj ua tau ib yam dab tsi mas nws yuav nrog koj zoo siab npaum nkaus li twb yog nws tus kheej ua tau lawm thiab. Ho tus phooj ywg phem mas thaum koj ua tau ib yam dab tsi mas nws yuav khib yam uas koj ua tau, nws yuav ntxub koj vim hais tias nws ua tsis tau yam uas koj ua ntawd. Tus phooj ywg zoo mas thaum hu xov tooj tuaj rau koj mas nws yuav nug txog kev noj qab nyob zoo, nws yuav nug txog hais tias koj ua hauj lwm dab tsi puas sab, nws yuav tham txog kev hlub kev nco ntawm neb ob leeg. Ho tus phooj ywg uas phem mas nws hu xov tooj thaum twg rau koj es nws tsuas yog hu tuaj thov kev pab, nws tsis paub txog hais tias koj tus kheej yuav zoo li cas, nws tsuas quav ntsej txog nws hais tias nws txom nyem es nws tseev kom koj pab nws xwb. Tus phooj ywg zoo mas thaum koj hais lus rau nws mas nws yuav ntseeg koj tej lus thiab yuav muab koj tej lus saib muaj nuj nqis. Ho tus phooj ywg uas phem mas thaum koj hais koj tej lus mas nws yuav hais tias koj dag nkaus nkaus xwb, txawm koj cov lus nws yuav hais tiag tiag los nws yeej tsis muaj qhov ntseeg, nws tsuas xav hais tias koj cov lus dag, nws yuav muab koj cov lus saib tsis muaj nuj nqis. Tus phooj ywg zoo mas thaum koj muaj ib yam dab tsi uas yuav tsim nyog yuav muab zais tsis qhia rau leej twg, mas nws yuav nrog koj zais yam teeb meem ntawd tuag nthi tsis qhia rau leej twg. Ho yog tus phooj ywg phem mas nws tos tsis nyoo koj muaj ib yam dab tsi tsis zoo xwb mas nws maj maj yuav muab koj mus tham qhia rau lwm leej lwm tus, nws yeej tsis zais koj tej kev phem uas koj ua ntawd li. Tus phooj ywg zoo mas thaum koj ntsib kev txom nyem mas nws yuav nrhiav txhua txoj hauv kev los daws koj qhov teeb meem thiab nws yuav los pab kom tau koj tawm ntawm txoj kev txom nyem ntawd. Ho tus phooj ywg uas phem mas thaum koj ntsib kev txom nyem mas nws yuav khiav tawm thiab nrhiav kev tawm ntawm koj mus, yuav tsis nrog koj hais lus. Nws yuav ua tug muaj muaj hauj lwm tham nrog koj ib nyuag pliag xwb ces nws cia li ua txuj hais tias yuav maj mus ua yam no, tsis khoom es tej thaum mam li tham dua, ces nws yuav nrhiav kev tawm mus thaum uas koj ntsib kev txom nyem ntawd. Tus phooj ywg uas zoo mas nws yuav nkag siab txhua yam, txawm koj muaj tej yam ua tej yam nws tsis tshua zoo los nws yuav nkag siab rau koj. Ho tus phooj ywg uas phem mas nws pom koj ua ib yam dab tsi tsis zoo los yog ua ib yam dab tsi tsis raug nws siab ces nws yuav cem koj tam sim, nws yuav thuam koj tam sim. Yog li ntawd ib tsoom me phooj ywg, cov cwj pwm uas kuv hais tas los no ces yog cov cwj pwm ntawm tus phooj ywg zoo thiab phooj ywg phem nws coj sib txawv. Es kuv muab tham li no, yog tshuav qhov twg kuv hais tsis tau txhua, tsis tau ntxaws, ces nej ho sau ntawv tuaj qhia kuv, kom lwm zaus kuv ho muab tham kom ntxaws thiab kom txhua dua rau peb tau kawm paub txog hais tias tus phooj ywg uas coj zoo li cas es nws thiaj li yog tus phooj ywg uas hlub yus txhawb nqa yus, ho tus phooj ywg uas tsis hlub yus, tsis txhawb nqa yus es nws ho coj tus cwj pwm zoo li cas, kom peb sawv daws thiaj li paub thiab sib nkag siab txog ntawm cov phooj ywg zoo thiab phem. Yog li ntawd ib tsoom me phooj ywg, thov nej tsis txhob hnov qab nias subscribe rau kuv thiab share kuv cov lus no mus rau txhua leej txhua tus tau mloog. Yog thaum peb tau mloog tag lawm, ces peb mus xaiv phooj xaiv ywg los peb yuav xaiv tau tus phooj ywg uas hlub thiab nkag siab peb, Thaum peb xaiv tau tus phooj ywg zoo lawm ces peb ua dab tsi los thiaj muaj qhov kev sib nkag siab thiab sib to taub, es phooj ywg thiaj li muaj nuj nqis rau peb txhua leej txhua tus. Ua tsaug ntau nej tseem los koom mloog kuv thaum pib los txog rau thaum xaus thiab peb mam li sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm. Nyob zoo nej sawv daws.